Lamo na cirek mah. Anang makan kah? Urang keceng kah, nyak nang lantan sajo tadi. Nak bocor urang ni. Lah kah? Lah. Saya cebok ang ni kah? Ni tiang lu. Alah, aku cirik ang ah. Mesti lah cebok ang ke nah. Urang lah mesti di kah? Wah. Makannyo sambil takirik lai. Cik ang ke nah. Lah, kalua lai. Eh, nan baru ang ah. Tampilan manusia lah. Lah, pulang eh. Ai, gagah tu, lagi cari nan bini ciek. Cari nan bini ciek nak. Sanang kan ngecek lah. Baliak mak sia lah, sayang mak. Aduh. Eh, sia mah? Ah, lah cok urang puliang-puliang nyo baruak ngaji. Eh, iko kada masuak aka mah dah. Mah ndak tarimo di Pak Jorong, Pak Wali wak deh, pemerintah deh. Nah, ibo bana deh kali. Ayolah. Nak dapek den. Langgak ayah kanduang lah den. Eh, sayang ka den. Ni mungkin baruak ka masuak ka kaka. Tu nan buek ka capil sinan tu. Baa caro tando tangannyo, ko baa tando tangannyo? Hah? Inyo magiah dah lanjo ni. Baa nak ka den masuak dalam kaka dah. Sayang ka den ampek dah. Cil. Sayang ka mak Cil. Alah. Ampek. Sudah. Sayang ka den, nyo magiah den pitih lanjo gai. Rokok gai. Wah. Baa nak dimasuaknyo dalam kaka. Aha, sayang ka den. Ampek dah. Kayaknyo banyak ah, bantuak kue kah? Cik baliak. Tapi ndak eh, baru ang masuak ka kaka nah. Lai cocok bantuak den. Kalau ang foto, baruak jo ang foto lo ang tu. Tu daken tu. Tabantuak nampak den. Kok iyo, den kecek ka Pak Jorong sih, ka Pak Wali, den tolong mangurus eh. Yalah, gagah nah baruak den daripado den, pi den manggadang. Pitihnyo banyak bah, ndak kapua panjang se dah lah. Nak cil lah. Kok dibandiang-bandiang dah, tu gagah inyo daripado den. Tapi labiah gagah baruak den daripado dah leh. Manghasilkan pitih, indak manandeh samo cudo deh. Nak cil? Liek dah. Pitih banyak, awak gagah eh, kironyo aku yang gagah di dah, cil. Pasti urang makiang labiah gagah daripado urang, cil. Ah, gagah daripado urang eh. Ah, tanang kan ngecek. Jatuahlah rago diri den dek baruak ang mah, Ji. Santiang lo cari pitih dari den deh. Tu den di bawah baruak ang tibo den kah? Tu baa caro, Ji? Mangasuah baruak model iko manghasilkan pitih ko, Ji. Nah, paniang lo kini, ndak ado pitih cek alah dah. Utang banyak, pitih ndak ado. Ah, karajo nan bisa manghasilkan agak banyak pitih den, Ji. Jadi lah, ado nampak. Kok lamuah lah ado, ai. Eh, karajo? Yo. Weh, ndak ado ndak namuah karajo, Ji. Ah, karajonyo. Oh, udah tu, tiok samantaro udah karajo lalu. Karajo do, Ji, manga dah? Mandian baruak den lalu. Mandian baruak? Iyo. Eh, ndak, den suruah mandi di baruak ko dah. Iyo, ndak. Barajo lah dah baruak cek den lu. Lumayan je panghasilannyo. Mandinyo, mandian ka karambia, mairik eh. Ado salain itu lai, Jing? Nah, tu ampak den bayang. Bapikia lah den agak 3 ari ko lu. Nan baruak karajo den. Ha, pikia ado agak 3 ari ko lu. Lewat 3 ari ndak? 3 ari je dah. Waduh, ko bantuak ko den mandi nah. Gagah daripado dah nah. Lagi mandi kuat dah. Nah, bisuak lagi apo liak nan kamari cik liak. Deh. Oi, dah si Mang cak paja tadi. Hah? Inyo nan mamandi nah, cek nah. Ah, bagaluak je den. Inyo ka mamandi nah, cek. Ha, tu. Ha, kalau bateo-teo nyo mah. Inyo mandi lai. Ha. Deh. Mandi nyo. Nyo mandi. Nan tumbuih. Nongkai ka makil. Nah, nangan. Ha, jadi pintar. Lok leh. Ba jadi, bro, paket tu lai lancar-lancar se urusan di pangirimannyo. Beko ndak takirim, gadang rugi wak. Itu ndak sakatiak pitih tu. Ah, tolong, siap ka Balando ko, ka Australia nah. Sudah ka Australia, ah, ka Palestina barang pai lai nah. Tolonglah. Lah, lancar-lancarkan. Oh, gadang usaho awak kini ko. Lah. Ini tu bana nah. Baru karyawan nan oke den cari tu. Ah. Barek bisnis Bang Idol mah. Ah. Ibu yang liek. Aleh. Aduh, den lalu tu tadi dah. Kebetulan nampak den nelpon tu baranti. Tapi ko kecek lah den sombong kan. Lalu muko rumah urang ndak singgah keceknyo. Tando wak bersahabatan gitu ah. Mampir den sakatiak gitu. Kan den lah nan ba. Jadi, ah, kini mukasuik tujuan datang kamari kah? Lah, ndak ado sabab, tapi payah lah den mangeceknyo. Oke, den tega 70 ya. Ah, kan? Den lah tahu den nah sakali nah. Ah, mukasuik tujuan sinan tu nah. Indak dari dulu-dulu wak lah tahu tu, macam tu kan. Ah, pitih 70 ribu lah deh. Urang mintak utang lu ah. Ini sasak-sasak ni ka rumah, subuah lah tibo rumah den. Utang 70 ribu nyo. Itu sajo baco taruih. Ingkok masalah pitih ko den maleh den kok jang deh. Ingkok carito usaho baa ka mungko lah, tu baru tuju nah. Angkek basuo den pitih taruih. Kurang pitih, salang pitih. Isuak den ganti suliak, den lah ka karajo jo Oji kini mah. Leko karajo den ah, 200 nyo agiah sahari ceknyo. Den bayia isuak, bisuak den bayia sakali. Den bisuak mulai karajo jo Oji tu ah. Tu mangkonyo kok bautang tu ndak sembarang-sembarang bautang tu. Utang 70 ribu. Kini ndak tantu pambayia lah, ang cari den. Ketusang taruih nah. Den ndak nanggak ang kawan dari kacik den nah. Yo ndak lah den padian sang mah. Pi balai, den lah ado pitih ko ah. Mari angik karajo ang nah, pado buek malu ang kampuang ko. Wah, wi lagi nah. Bisuak jan ulang lai nyarang pitih urang tu. 5.000 agiah den nyo. Den ang cari amai lo cek panjang-panjang ka ilia ka mudiak cek tadi. Manyalang ka indak, ah, tak dapek ang kecek sajo cek tadi. Ko 5.000 ang sasak-sasak lah den. Marai lo den. Abu maritih dulu lah. Abu maritih dulu. Ko nak nyo. Bilang agiah ka den. Ulu lidah ang nyo nah. 5.000 nyo agiah nyo tu. Nyo awak marai-marai lo nah. Mujua lah nagiah 5.000. Udah bayia utang deh. Tingga utang nan limo lah nah. Duo hari sudah babaliak, itam sabalik. Pangan lah pakai, ha. Yo pencoh je. Belok-belok sado. Ang masuak dalam banda ko yo. Tu, tu, tu. Eh, Bing. Op, Bades. Masuak proyek ah. Ayo gua ah. Masih apo ah? Basuah kaki je ah. Sialah gua. Tanggai. Sayang nak ka rumah empat den. Awak keko lah barumah tanggo dah. Wak barumah tanggo tu wak harus saling mambantu, wak. Oh. Wak bisa urang rumah mangajon, rumah mangakok, ndak bisa raso awak ngakok lai. Nah, jan mancari nafkah se awak nan pandai. Rumah tanggo awak harus pandai lah. Nak gitu dah. Tapi ndak ado nan urang rumah karajo umpak den dah. Umpamo Debi sen taruih umpak den. Patang hari nyo sah baju lu umpak den. Wak sayang inyo. Oh, tu urang rumah karajo ah? Lain. Karajo di rumah salasai di rumah. Tu lalok tu ya? Ya. Ya, periuk ke? Tu lu batanak kira dah. Jak ma, Des? Aduh, pek sapo deh? Cubo jo Uji, pek Uji deh. Aduh. Manga tu? Maambiak karambia? Indak lah dah. Aduh. Aduh, karajo pek Uji. Oh, karajo Des yo, Ji. Iyo, tu caknyo dia lah tu karajo cak. Tapi, manimba duit. Tu karajo nan rancak nah, Des. Yang paliang mulia nah. Manyayangi binatang awak nah. Bilo mulai karajo tu? Kok mulai karajo, Bi, ah. Wah, tagantuang di den se lah nyo tu. Beko den karajo kali nga. Tapi gaji gadang, Bi. Manimba duit tu. Namuah Bi sato lah. Eh, indak, Des. Karajo di rumah ko, ah, ndak takakok dek awak dah. Orderan urang rumah banyak lah. Banyak nak ka dikasuah ke. Ha, banyak karajo. Biasolah. Sombong lah jawek ang, Bing. Ko kuali nan basuah nyo. Cak cok den lai, manimba duit den nak. Tu are den dah. Amuah nak ante, den surang lai. Oh, mode iko sa manimba duit, Jay? Iyo, mode iko, eh, kah? Kok gampang ni, kah, ha? Kecek den kok satu lak mandi sinan tu, den ranang-ranang jo baruak tu. Indak, tapi mandi baruak. Baruak tu mandi. Oh. Kok mandi ni, kan? Itu. Mulai karajo kini nah. Mulai tu, ah. Le, le. Wah. Deh, deh. Mandi nah. Tadi, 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 tadi. Mandi kini cek den. Aku jalan nak kena mareh dah. Mandi dalam tu je den. Kecil mangalelek aku, ha? Ye, tolong, Ye. Baru anjing. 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 Ah, dia ni cari kita, Ji. Sini, sini, sini. Lah, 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 lah. Anjing. Anjing, anjing. Ah, rolling, action. Anjing! Baru anjing! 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 Nah, kalau nak kena cuba mandi mari, anjing. Sudah manjek, ah. Nah, rolling, balari lah, ya. Pasnyo balari lah. Cut. Gah, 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 gah. Action. Lah, langsuang gali deh. Langsuang sajo gali Cik Oji ni. Kok? Nak bantuak urang nyo iko dah. Sorry. Lah, nah. Tu, dah tolong uncang-uncang ambiaknyo. Tu. Tang badaknyo. Eh, dah. Salah sana. Wah. Ah, takana ado namonyo dah. Jenis-jenis, oh, berlian je lah. Den se tak babadak. Dak ngalihnyo urang bali kala tang. Itu ameh kan. Nah, malang mesti antu. Itu jam bodoh je, bawa mak balik. Gitu kan. Nak ang ibu je kali-kali. Tadi ang ni ibu senang manjek apa nek lah. Orang kecil lari-lari. Dak tabayang ni mandi baruak ko dah. Ha. Pikir-pikir lalu. Dah. Nyo lah satali tu taruh, Bang. Nyo lah satali tu muka taruh. Iya. Nyo lah cirabuk sajo baco galang ameh. Itulah. Kok kaju lai dompak den. Lumayan lah penghasilannyo. Kaju ndak lah, murah je. Tarjua dong. Pikia lah 3 hari tu lu. Jan taburu-buru. Ko tarangkak dah ko. Iyo, iyo kadang pikia ko karajonyo, ah, bah kadang pikianyo. Ni dah pikia ndak 3 hari dulu. Nyo dia nang bapikia 3 hari dah. Tapi itu, Bang. Itu minta karajo, Bang, eh. Ah. Alah. Yalah, gagah nah barik den daripado den, den manggadang. Pitihnyo banyak, Bang, ndak kapua panjang tu, dah. Oke lah. Den iko den jawek, Cik Ji, den ndak lah, lah. Gulu-gulu di puah, Adri. Hebat pitih dia dak. Pado-pado dah nak pitih dia jak anak. Jadi, den jawek apo? Cah. Iyo, maksudnyo beko di siko langsuang sajo, bah, beko atau pindah atau bah, ndak? Oh. Kok dibandiang-bandiang dah. Ini gagah ini ada sebenarnya. Labiah gagah paruik den daripado Uda leh. Manghasilkan pitih, indak manandeh samo Uda deh. Nak, Cil? Liek dah. Pitih banyak, awak gagah, eh, Cil, eh. Nyo aku yang gagah di dah, Cil. Pasti urang makian labiah gagah daripado urang, Cil. Ah, gagah daripado urang, eh. Tanang lah ngecek.